Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमे को जब मैं यहाँ मस्जिद में आया हूँ जुमा पढ़ाने Bismillahirrahmanirrahim. Huzur geçen cuma namazını kıldırmak için Beytül Futuh Camisi'ne geldiğimde arabadan indiğimde birçok gazeteciler ve temsilcileri gördüm. Sorduğumda Emir Bey bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak son derece Amerika'da incitici bir film yapılmıştı. Bunun üzerine Müslümanlar ne gibi tepki gösteriyor ve Ahmediler bu meseleyle ilgili olarak nasıl davranıyorlar diye görmek için geldiler. Ben peki dedim, onlara söyleyin, ben bu konuda hutbe vereceğim ve orada Ahmedilerin tepkilerinden bahsedeceğim dedim. Bütün bu Allah-u Teala'nın hazırlığıdır. Öylesine geniş çapta Allah-u Teala tarafından medya buraya getirilmiş ve ayrıca benim kalbime de bu konuda bir şeyler söyleyeyim diye kalbime koydu. Daha önce başka bir konuyu düşünüyordum fakat bir gün önce dikkatim bu konuya çevrildi ve bu konuyla ilgili olarak bir şeyler söyleyeyim dedim. İşte bunlar hep Allah-u Teala'nın hazırlıklarıdır. O her şeyi hazırlar ve yapar. Daha sonra ne olur? Bu konularla ilgili olarak konuşmak Allah-u Teala'nın yardımıydı bana verilen. Bu bir yardımdı ve bu yardım vasıtasıyla sınırlı zaman içerisinde ne söylenmişse söylendi fakat söylenenler tamam değildi. Bunun ne mesajı vermek istiyorsam bunun özetinde Allah-u Teala bana Ahmedilerin dışında Ahmedi olmayanların da çok geniş miktarda bu mesajı da onlara ilettik. Camiden dışarıya geldikten sonra cuma namazından sonra Emir Bey bana medyanın ve gazetecilerin birkaç dakika eğer mümkünse benimle konuşmak istediklerini ve soru sormak istediklerini söyledi. Ben ona her şeyin hutbemde açıklandığını söyledim. Ben bu gazetecilerin balkonda durarak fotoğraflar çektiğini gördüm ve ayrıca
tercümeyi dinliyorlar ve bunu kaydediyorlardı ve onlar mesajı almışlardı. Daha ne istiyorlardı? Her neyse, orada zaten oturuyorlardı ve ben oraya gideceğimi söylediler ve peki dedim, gidelim bakalım nasıl, eğer bu bir soru ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuru ve asaletiyle ilgili olarak, ben bu konuyla ilgili olarak daha fazla söylemem gerekecektir ve onun statüsüyle ve İslamiyet'in talimatlarıyla ilgili olarak bu mülakat yapılacaksa iyi bir mesaj da dünyanın insanlarına gönderilebilir. Bu nedenle iyidir. Ben onlara gidip görüşeyim dedim. Odaya girdiğimde gazetecilerin yanında televizyon temsilcileri, BBC, gece haberleri programları ve Yeni Zelanda ve ülke televizyoncuları ve Fransız televizyonları ve ayrıca medyanın değişik temsilcileri de oradaydı. New Zelanda'dan, Yeni Zelanda'dan gazeteci sağ tarafımda oturuyordu. Ben oraya girdiğimde ilk önce soru sorma fırsatını buldu bana ve şöyle bir soruyu sordu. Hangi mesajı vermek istersiniz dedi. Ben ona, siz mesajı dinlediniz, hutbeyi dinlediniz, tercümeyi dinlediniz, mesajı aldınız dedim. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in statüsüyle ilgili olarak soruyorsanız, ben ondan bahsettim ve onun makamı çok yücedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil davranışı her Müslüman için bir modeldir ve takip edilmesi gerekir. Müslümanların tepkisi, kızgınlıkları bir bakımdan haklıdırlar. Tabii ki orada bir tepki olmalıdır. Bu duygu orada olmalıdır. Fakat bunun ifadesi ortaya konulması yanlıştır. Kalplerimizde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in statüsü, makamı öylesine yücedir ki dünyanın gözü buraya ulaşamaz. Dünyayı seven kişiler bunun farkına varamazlar. Ve hangi yollarla bizler bu durumdan öylesine üzüntüye düştük ki bunlar esas itibariyle dünyanın barışını bozmaktadırlar. Yeni Zelanda'dan gazeteci vurgulayarak siz çok sert ifadeler kullandınız. Bunlar cehenneme gideceklerdir. Siz çok sert kelimeler seçtiniz dedi. Ve ayrıca siz çok sertsiniz demek istiyordu. Bu soruyu tekrar söylüyordu. Ben ona şöyle dedim. Bu insanlar Allah-u Teala'nın sevgilisi olan kişiye alay edenler ve bu yaptıkları şeylerden vazgeçmezlerse, onlara hatırlanmalarına rağmen hala onu aşağılarlarsa Allah-u Teala'nın kaderi bu insanların üzerine düşecektir ve Allah-u Teala böyle insanları yakalayacaktır dedim. Ve bunu dinleyince sessiz kaldı ve o bir nevi biraz korktuğunu hissettim bunlarla ilgili olarak, söylediklerimle ilgili olarak. Yeni Zelanda kanalına gönderdiği haberde cemaatle ilgili olarak ilk kez ülke televizyonunda haber yayıldı ilk kez ve cemaat yerel olarak bizim tanıtımımızın yapılmasından dolayı çok mutluydular. Hem hutbe ile hem de mülakatla ilgili olarak mutlu oldular. Cuma gününde hutbe ile ilgili olarak İngilizce tercümeyi yapanın sözlerini aldılar. Yani bunlar cehenneme gidecektir diye bu sözü aldılar ve bunu yayınladılar. Bu iyi bir şeydi. Genel olarak
gazeteciler ve televizyoncular bunu söylemezler ama bu cümle ifadeden çekilip alınması gerekiyordu. Belki de bunlar Allah-u Teala tarafından onların kalbine konuldu ve benim sözlerim televizyonda tekrar edildi ve o arada söylediğim sözlerle bizler terörizme inanmamaktayız, sabotaja inanmamaktayız, malları tahrip etmeye inanmamaktayız. Herhangi bir Müslümana böyle tahrip edici hareketlerde göremezsiniz dedim. Bütün bu haberleri söyleyen kişi benim cevabımı göstererek bu Müslümanlar arasında azınlık bir grup olarak onlar diğer Müslümanlar tarafından iyi muamele edilmemektedirler. Fakat bu mesaj, bu cemaatin halifesinin verdiği mesajda Ahmedilerin dışında diğer Müslümanlar ne gibi tepki göstereceklerdir? Bu ifadeden etkilenecekler midir, değilmeyecekler midir? Diğer Müslümanların davranışlarını ve mollaların sloganlarını ve gösterişleri yaptıklarını da gösterildi bu haberde. Her neyse bu davranışlarda İslam, gerçek İslam'ın mesajı bu yolla radyo ve uydu alanıyla ve website kanalıyla dünyanın diğer bölgelerine ulaştı. Elimizden geldiği kadar çalışsaydık bile Ahmediyetin mesajı ve gerçek İslam bu şekilde yayılmış olamazdı. Şimdi Yeni Zelanda cemaati İslam'la ve cemaatle ilgili olarak yapılan tanıtımlarda Ahmediye cemaatinin tanıtımını bütün ülkeye yaymalıdırlar. Yine Yeni Zelanda'nın komşu ülkeleri de bu bölgelerde de dinleniyor olabilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakteri bu ülkelerde İslamiyet'in gerçek talimatını yaymak için planlar yapılmalıdır. Newsnight akşam haberinin temsilcisi ben bu filmi gördüm dedi. Bunda hiçbir yanlışlık yoktur. Bu kadar yaygara niçin koparılıyor dedi. Niçin Müslümanlar bu çeşit tepki göstermektedirler? Ve siz de hutbenizi de detaylı olarak konuştunuz ve siz bu filmi çok sert kelimelerle reddettiniz dedi. Aynen Yoki'nin dediği gibi İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyoruzdur. Bu onların ahlaki değerlerinin standardıdır. Ben ona bilmiyorum. Sizler bunu nasıl gördünüz? Sizin standardınızın ne olduğunu bilmiyorum dedim. Siz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Müslümanların kalbindeki sevgisi ve onun statüsü ile ilgili olarak bu Müslümanların sevgisini siz anlayamazsınız dedim ve ona bu filmi ben görmedim ama bir iki şey var. Onu görenler tarafından söylenen şey bunların tahammül edilemez olduğudur ve siz de bunda hiçbir şey yok diyorsunuz. Ben hiçbir şekilde bana söylenenlerden sonra bunu böyle bir filmi görmek istemiyorum. İnsanın kanı kaynar ve insan sinirlerini bozar. Eğer bir kişi kendi babanıza küfür ederse, örneğin pis kelimeler kullanırsa babanızla ilgili olarak sizin tepkiniz ne olacaktır? Hiç şüphesiz buna karşı tepki göstereceksiniz ve onun doğru olup olmadığını söyleyeceksiniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in statüsü ve pozisyonu ondan daha yücedir ve bu makama kimse erişemez. Yine filmle ilgili olarak bir şey söylemek istedi ve ben size söyledim dedim. Eğer babanıza
aleyhinde birisi kötü bir söz söylerse bunu dinler misiniz dedim. O evet veya hayır demedi ve sessiz kaldı. Bu temsilciler belki medyada bir haber vermiyor ama benim bu cümlem, eğer babanıza birisi küfür ederse tepki gösterir misiniz, göstermezsiniz deyince diğer medya bunu birçok yerlerde gösterdi. Website'da konuldu, internette ve başka gazetelerin website'larında göründü. Bütün bu yerlerde yorumcular ve Pakistanlı İngiliz gazeteciler bu hutbe ve gazetecilerle yapılan toplantıyla ilgili olarak Ahmediye cemaatinin görüşlerini açıkça dünyaya belirtti. Bazı yorumlar internette öyleydi ki bunlar söylendi çünkü birçokları övgü sözleri yazdılar ve bazıları her aklı başında olan kişi aynı şeyi söyler. Mirza Masur Ahmet ne söylemiş ki? Ne özellikle bir şey söylemiş ki? Bir Ahmedi bütün gazetelerin yorumlarını okudum ve mollaların konuşmalarını da dinledim. Onlar birçok şeyler söylemişler fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirilmesi gerektiğini hiç kimse söylemedi. Bu noktada yine Ahmediye cemaati tarafından bu dikkat çekilmiştir. Gerçek tepki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getirmekle olmalıdır. Bazı kişiler bana yine yazarak bu insanlar Müslüman olmadığını belirttiğiniz kişiler esas itibariyle gerçek tepkiyi göstermişlerdir. Her neyse çok geniş şekilde bu yayın yapılmıştır ve bu yolla dünya insanları gerçek müminin gerçek tepkisi ortaya konulmuş ve Ahmediye cemaatinin ortaya koyduğu tepkileri bütün dünyada görmüştür. İslam dünyası mesajı almıştır ve gerçek müminin gerçek tepkisi nasıl olmalıdır ve onlardan ne beklenmelidir? Söylediğim gibi bu Allah-u Teala'nın özel bir lütfudur ve onun desteklemesi sonucu bu başarı elde edilmiştir. Bütün gayretlerimiz olmasına rağmen bu yapılamazdı ve dünyanın insanları bunu bilemezlerdi. Bizler bu kadar geniş çapta insana bu mesajı ulaşamazdık. Bunu kullanmak ve devamlı olarak mesajı insanlara ulaştırmak için bu Ahmediye cemaatinin görevidir. Merkez olsun, Ahmediye cemaatine verilecek talimatlar olsun. Bu gazetelerin basımı ile ilgili olarak talimatları verdim. Bu detaylı talimatlar cemaatlere verilmiştir ve cemaatler bunu kendi cemaatleri vasıtasıyla alacaklardır ve belki bu birkaç günü alacaktır. Bütün Ahmediler, beni şu anda dinleyen bütün Ahmediler bu fırsatı, Allah-u Teala'nın bize verdiği bu fırsatı elinden geldiği kadar kullanmalıdırlar. Geçen hutbemde de kendi davranışlarınızla İslamiyet'in güzel talimatlarını tanıtınız dedim. Bunun yanında ayrıca geçerli olan merkez ofisler, yine belirttiğim gibi bu hutbenin tercümesi ilgili dillere tercüme edilerek geniş olarak basılmalı ve bu gazeteler vasıtasıyla bütün insanlara ve bu mesaj bütün eğitim görmüş yüce insanlara verilmelidir. Yine belirttiğim gibi eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakı, güzel yönü görülmek istiyorsa, bunu gerçek olarak gerçek olaylarda görülmek istiyorsa
Bu bilgi bizde vardır ve biz de bunu vermeye hazırız. Website'da diğer farklı cemaatler, merkez website'da yerel cemaatler vermelidirler. Yine söylediğim gibi ben bu konuyla ilgili olarak talimat verdim ve bazı insanlar kendi fikirlerini de vermişlerdir. Bununla ilgili olarak hutbe ve gazetecilerle yapılan toplantıyla ilgili olarak cemaatimizin elde ettiği başarı bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakterini ortaya çıkartmak için kullanılmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakteriyle ilgili olarak tamamen gayret sarf edilmeli ve bu mesaj yerine getirilmelidir. Ayrıca kendi bölgelerinizdeki kütüphanelerde olsun, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak kitaplar, örneğin İngiltere'de veya diğer başka İngilizce konuşan kitaplarda, bu kitaplar İngilizceye çevrilmiştir. Bu kitaplar kütüphanelere konulmalıdırlar. Eğer bu kitaplar parasız olarak verilmesi gerekiyorsa bu yapılmalıdır. Özellikle söylediğim gibi bunlar İngilizceye çevrilmişlerdir. Başka dillere de yapılmıştır. Bu geniş olarak yayılmalıdır. Örneğin 2. Halife Hazretleri'nin kitabı olan Life of Muhammed, Muhammed'in hayatı sallallahu aleyhi ve sellem İngilizceye çevrilmiştir. Ayrıca Mirza Beşir Ahmet sahibin kitabı Siret-i Nebi İngilizceye çevrilmiştir bazı bölümleri. Başkaları da vardır. Nezaret-i Tesnif bu tercümeleri çabucak yapmalı ve bastırmalıdır. Söylediğim gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı 2. halifenin yazdığı kitapta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil hayatının her yönü açıklanmıştır. Ve çok kısa olarak da olsa yapılmıştır. Ve ayrıca Kur'an-ı Kerim'in araştırmasına giriş adlı bölümünde de tarih ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakından bahsedilmiştir. Esas itibariyle bunun hepsi bu kitabın bir parçasıdır. Bu Kur'an-ı Kerim'in tefsirine girişin bir parçasıdır. Bunu okuyarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının her bölümü ortaya konulmuş olacaktır ve bunun geniş olarak basılması gerekir. Ayrıca vekil-i inşaat, tasnif, bunların hangi dilde tercümesinin yapıldığını bildirmeleri gerekir. Eğer yapılmamışsa bunların derhal yapılarak basılması gerekir. Ümit ederim ki Alman ve Fransızca tercümeler vardır. Her neyse bu rapor bana gelmelidir. Ve dünyanın insanlarına bizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakterinin güzel yönlerini tanıtmalıyız. Bu bizim görevimizdir ve bunu derhal yapmalıyız. Bugün bu görev bağlılıkla ancak Ahmediye Cemaati tarafından yapılır. Bunun için her türlü programlar daha öncesinden daha fazla yapılmalıdır. Seminerler, toplantılar hazırlanmalıdır. Ve Müslüman olmayanlar mümkün olduğu kadar büyük sayıda davet edilmelidir. Benim son hutbem bütün dillere tercüme edilmeli ve bütün küçük broşürler halinde basılmalıdır. Daha önce bildiğiniz gibi barış konusunda bu broşürler yapılmıştı. Bunun da yapılması gerekir. 10 gün içerisinde, bir hafta içerisinde bu çabucak yapılması gerekir. Büyük ülkelerde basım çok çabuk yapılabilir. Bu insanlar bu kötü davranışlarından vazgeçmezler. Müslümanların genel davranışları göstermektedir ki insanlar daha da gittikçe bizim kalbimizi kanatacaklar ve bizim duygularımızı zedeleyeceklerdir ve kötü davranışlarla bütün bunları yapmaktadırlar. 2 gün önce İspanya'da bir
gazete Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karikatürünü basarak bu şakadır ve Müslümanların tepkileridir derler. Biz bu insanları körleştirmemiz ve dilsiz bırakmamız gerekir. Akıllı insanlar, akıllı ve güzel düşünen insanlara bunların bütün dünyanın barışını tahrip ettiğini söylemeliyiz. Bu konuda son derece gayret sarf edilmelidir ve adaletsiz davranışlar hem İngiltere'de hem sömürge ülkelerinde kraliçenin 60. yıl dönümü kutlanmıştır kraliyetinin. Bu referansla bütün yıl boyunca faaliyetler devam etmektedir ve bu nokta orada burada belirtilmelidir ve dikkatler buna da çekilmelidir. Kraliçe Victoria'nın 60. yıl dönümü kutlandığında Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Tohfay-ı Kesra kitabını yazarak kraliçeye göndermiş ve orada adaletten ve kraliçenin hükümetinin adaletinden bahsetmiş ve ayrıca İslam mesajını da iletmişti. Bütün dünyada barışın tesis edilmesi ve dinler arası saygılar, peygamberlere saygılar, dini liderlere dikkatlerini bu noktaya çekmiştir kitabında ve hangi yollar takip edilmelidir diye yazmıştır. Kraliçe Elizabeth'in 60. yıl kutlamasında bunun tercümesi yapılmış bu kitabın ve güzel ciltle kraliçeye göndermiştir. Kraliçenin ofisi, geçerli olan ofisine bu kitap benim mektubumla beraber takdim edilmiş ve onlar bana cevap vererek buna teşekkür etmişler ve kitap onlar kraliçenin koleksiyonuna konulmuştur denilmiştir. Bunu okuyacaktır denilmiştir. Bunu okuyacak mı okumayacak mı bilemiyorum ama bizim sorumluluğumuz bunu yerine getirmektir. Bu durumda dünyadaki karışıklıkların bulunduğu durumda durum hemen aynıdır. Hatta bazen bu daha da kötüleşmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırı, bu insanların alayları ve gülmeleri, şaka yapmaları bu yönde ilerlemektedirler. Bu nedenle bu vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajına da ihtiyaç vardır. Bunun basılması gerekir. Bu barışla ilgili olan bölüm basılmalıdır. Ayrıca konferanslar verilmelidir. Bunların nasıl yapılacağı oradadır. Bütün bunlar beraberce bir broşür haline getirmelidir. Bu ülkede yapılmalıdır ve ayrıca dünyada da buna ihtiyaç vardır. Çok acil hareket etmelidir. Çabuk acele edilmelidir bu konuda. Belki de 3-4 sayfa küçük bir broşür olacaktır bu ve bununla ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam farklı peygamberlerle ilgili olarak eğer hükümetler adına yanlış kanunlar yapılır ve bu kanunların temsilcileri bu ülkenin temsilcisi olarak ortaya konulursa bu ülkenin makinesi hemen harekete geçer ve bu yalancıya karşı hemen harekete geçilir. Nasıl olur da Allah-u Teala'ya karşı yanlış olarak ona atfedilirse Allah-u Teala ona nasıl tolerans göstererek insanların istediklerini yapmalarına nasıl müsaade edebilir? Allah-u Teala'dan mesaj getirdiğini iddia eden bir peygamber ve onun cemaatinin genişlemesi de göstermektedir ki esas itibariyle bu insanların Allah-u Teala tarafından geldiğini ortaya koyar. Peygamberler ve dini liderler saygı görmelidir ki dünyada barış tesis edilsin. Bu kitabın bir bölümünde barış nasıl tesis edilir ve peygamberlerin statüsü nedir bunu ortaya koyacağım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu kanundur der. Bu
Allah Teala'nın uzun süre ortaya koyduğu bir sünnetidir. Dünyevi hükümetler eğer kendilerine yanlış bir şey atfetseler buna tolerans göstermezler. Nasıl olur da Allah Teala buna uzun olan bir sünnetine göre kim yalancı ise ona hiç izin verilmez. O hemen yakalanır ve cezasını görür. Bu prensibe göre bizler bütün insanlara saygı göstermeliyiz ve onları gerçek kabul etmeliyiz. Peygamberliğini iddia eden kişiler bu iddialarında kök salmışlar ve dünyada din yayılmıştır ve Allah Teala bunu desteklemiş ve böylece zaman geçmiştir. Eğer bizler kendi kitaplarında bazı hataları görüyor veya onları takip edenler yanlış yapıyorsa bu bizden dolayı değildir. Yani bizler bütün bu yanlışlıkları, yanlış iddiaları onun kurucusuna atfetmemeliyiz. Kitaplardaki değişiklikler mümkündür. Orada yorumların farklı olması mümkündür. Fakat kişinin Allah Teala adına yalan söylemesi ve vahyini bu vahiy Allah Teala'dandır demesi ve o peygamber olmayıp Allah Teala'dan da vahiy almamış ise Allah Teala ona o zaman bir zaman tanıması gerekir. Aynen doğru insanlar gibi onların isimleri yayılmalıdır ve bu çok gereklidir ve çok doğrudur. Ve bu da barışın tesisi için gereklidir ve bütün peygamberlere biz inanmalıyız. O dinler korulmuştur ve milyonlarca insan bu dinlere gelmişlerdir. Bu çok güzel bir prensiptir. Bu her insan bu kuralı takip ederse dinlerin aşağılanması ve bütün bunlar dine karşı olan ve barışa karşı olan şeyler ortadan kalkmış olur. Kendilerini bir dinin takipçisi sayarak peygamberlere yalancı diyenler, onlar esas itibariyle saygısızlık yapanlardır dinlere karşı. O peygamberin aleyhinde çok kötü lisan kullanırlar. Hatta o insanlara küfür ederler ve barışı tahrip ederler. Esas itibariyle gurur ve kibirlerinden ve kibirli davranışlarından dolayı adaletsizlik yaparlar. Allah Teala rahmet edendir fakat o bir yalancının hiçbir şekilde insanları yanlışa götürmesine izin vermez. Ne de kişinin yalancı olarak Allah Teala'nın gözünde yalancı olan birinin Allah Teala'nın gözünde sevgilisi olamaz. Bu prensip öylesine güzeldir ki barışın tesisine yardım eder. Bizler bütün peygamberlere, bu dünyaya gelen bütün peygamberlere inanmalıyız. İster Hindistan'da olsun, Çin'de olsun, herhangi bir ülkede gelmiş olsun. Milyonlarca insanların kalbine Allah Teala bu dinin sevgisini koymuştur. Asırlar boyunca dinler devam eder. Bu prensibi bize Kur'an öğretmiştir. Bu prensibe göre bizler bütün dinlerin kurucusundan gerçek olduğuna inanmaktayız ve bu prensibe göre onların hayatları ister Hinduların lideri olsun veya Musevilerin lideri olsun veya Budistlerin lideri olsun, diğer muhalifler bizlere bu şekilde muamele edemezler. Bu değişmeyen Allah Teala'nın sünnetini bilemezler. Allah Teala yalancılara onur vermez. Yalancı olanın birinin dini kök sayılmaz ve gelişlemez. Böyle insanların inancı, yani peygamberlere yalancı diyenler, onlar barışı tahrip edenlerdir. Çünkü
gerçek olan birine küfür etmek barışa en kötü yapılan bir muameledir. Böyle bir kişi hiçbir şekilde kötü sözlere tahammül edemez. Bu dinin kurucularına karşı kötü kelimeler kullanılmasına tahammül edemez. Eğer bu dinlerin takipçileri yanlışlık yapıyorlarsa ve davranışlarında yanlışlık varsa bu hatalar kritik edilmelidir. Yoksa o peygamberlerin talimatları değil. Peygamberler onurları olan, milyonlarca insanın gözünde onurları olan ve dinleri tesis edilen kişiler, onların gerçekliği ortadadır. Eğer doğru olmasalardı dinleri tesis edilemezdi. Gerçek olan kişiler, onurlu olan kişilerdir. Yoksa Allah Teala'nın yolu yalancılara yardım ederek insanları yanlışa götürmeye izin vermez. Eğer dinler tesis edilmişse bu kişi yalancı değildir. Eğer kritik edilecek bir nokta varsa bu talimatlarda bunda 3 neden olmalıdır. Eğer dinle itiraz edilirse 3 şekil olabilir. Bunlardan bir tanesi o peygamberin talimatlarında bozulma vardır. Talimatlar değiştirilmiş olabilir. İkinci neden bu hidayetlerin tefsirinde yanlışlıklar yapılmıştır. Üçüncü neden de biz kendilerimiz bunları eğer anlamamışsak onları kritik etmeye hakkımız yoktur. Aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i ve Kur'an-ı Kerim'i okumadan kritik etmeleri gibi biz Hristiyan papazları gördük. Onlar Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını kritik ederler ki onlar Tevrat'ta gerçek talimat olarak belirtilmiştir. Onların aceleci yapılarından kaynaklanmaktadır. Bunun özeti dünyadaki barış, Allah-u Teala'nın takvası prensiplerde yatmaktadır. Bizler bu peygamberlere yalancı diyemeyiz. Onların gerçekleriyle ilgili olarak milyonlarca kişi onlara inanmışlardır ve Allah-u Teala'nın desteği de onlarla beraberdir. Eminim ki gerçekten gerçeği arayanlar, ister Asyalı olsun, başka yere ait olsun, o prensipleri bizim gibi sever ve bizler gerçekten bizim prensiplerimiz yanlıştır der. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hindistan'ın kraliçesi, orada gücü vardı. Ben bu prensibin ancak dünyada barışı tesis edeceğini söylerim. İslam bundan gurur duymalıdır. İslamiyet'in talimatlarının özelliğidir. Biz bu insanlara karşı bir şey söylememize izin verilebilir mi? Birçok insan onlara, krallar ve idareciler onlara boyun eğmiştir. Bizim Allah-u Teala ile ilgili olarak böyle şeyler söylememiz mümkün müdür? Allah-u Teala bu yalancılara onur verilmiş olması mümkün müdür? Hem gerçek olanlara hem de onların dinlerine uzun süre tanıyan ve onlara ilahi yardım vermesi veya yalancılara kandırarak insanları yanlışa yönlendirmelerine izin vermesi mümkün müdür? Eğer Allah-u Teala bunu yaparsa doğru ile yanlış arasında nasıl ayrım yapılabilir? Yalancıların dininde gerçek insanların onuru olabilir mi? Onlarda doğruluğun belirtisinde gerçek peygamberlerde devamlı ilahi yardım olmalı ve insanlar onu desteklemelidir. Eğer bunları bir peygamberin dininde görürseniz bizler hiçbir zaman o dinin kurucusunu aşağılamamalıyız. Bilakis o dini ve o prensibi sevmeliyiz. Allah-u Teala'nın bize öğrettiği ilk prensip budur ve bunun sonucu olarak da bize bu talimat verilmiş ve ayrıca
böyle konferanslar yapılmalıdır ve farklı farklı dinler kendi dinlerinin güzelliklerini ortaya koymalıdırlar der. Bu sefer bu zamanda uygulama olarak dünyada ilk dindir ve sayı söz konusu olunca İslamiyet ikincidir dinler arasında. Her neyse diğer dinlerin takipçileri İslamiyet'e saygı göstermeli ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e de saygı göstermelidirler. Aksi halde dünyada karışıklık ve barışın kaybı ortaya çıkacaktır. Huzursuzluk ortaya çıkacaktır. Eğer dünyanın kanununa boyun eğiliyorsa dinin büyüklerine Allah-u Teala tarafından gönderilmiş olarak kabul edildi. İslamiyet'in bize verdiği güzel talimatlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından öğretilen bu güzel talimatlara rağmen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak kötü lisan kullanmaktadırlar ve karikatürler yapılmaktadır. Bizler hiçbir şekilde onlara cevap olarak dahi kötü sözler kullanmayacağız. Onlarla alay etmeyeceğiz. Onlara gülmeyeceğiz. İslam ve Müslümanlar hedef edilmesine rağmen bu insanlar barışı tahrip etmektedirler ve bunların yaptıkları gerçek itibariyle insanların duygularıyla oynamakta ve insanların duygularını aşağılamaktadırlar ve Müslümanlar teröristtir demektedirler. Ve bu nedenle ne yapılırsa onlara haklıdır derler. Geçen hutbemde de belirttiğim gibi İslamiyet'in muhalifleri bütün bunları yapmaktadırlar. Çünkü Müslümanlar bir elde birleşmemişlerdir. Biz Ahmedi Müslümanlar olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle birleşmiş bulunmaktayız. Biz onlara bu yolları öğretmeliyiz. Bizim görevimiz onlara hidayetin yolunu göstermemiz, barışı ve gerçeği göstermemiz gerekir. Bu okuduğum mesajı onlara iletmeliyiz. Bu mesaj çok geniş olarak yayılmalıdır ki böylece İslamiyet'in gerçek talimatı bilinmeli. Dünyanın insanları tarafından bilinmelidir. Dünyevi insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in statüsünün ne olduğunu bilmemektedirler. Onun kalplerimizdeki durumu, sevgisi, gerçek müminin kalbinde ne olduğunu bilmezler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı ve asil örneği ne güzeldir. Fakat bu insanlar onu bilmezler. Bundaki güzelliği göremezler, bilemezler. Gerçek Müslüman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini kalbinde taşımaktadır. Onların sevgisi ne büyüktür. Fakat bu insanlar o sevgiyi bilemezler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgiyi ifade etmek için 14 asır önce Hasan bin Sabit, sen benim gözümün nuruydun, senin vefatınla benim gözlerim göremez oldu. Eğer bundan sonra kim ölürse ölsün, o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap ederek sen gözümün nuruydun, senin ölümünden sonra benim gözlerim kör oldu. Artık bundan sonra kim ölürse ölsün umurumda bile değil. Çünkü ben senin ölümünden korkardım. Bu Hasan bin Sabit tarafından söylenmişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünde. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisinde vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam'ın kalplerimizde yarattığı sevgi son derece büyüktür. O sevginin tohumlarını ekmiştir. Bir Arapça şiirinde Kaman rauka ve ummaten kaduh bırak min zalikal bedirellezi espani, yani insanlar seni gördüler ve çok geniş sayıda insan bu dolunayın güzelliği kalbimi etkiledi. Senin
güzelliğinin hatırlanmasıyla ağlamaktadırlar ve ayrıca onlar senin vefatından dolayı ağlamaktadırlar onlar. Ve benim kalbim acı ile kıvranmaktadır ve gözyaşlarının gözlerden aktığını görmekteyim. Bu uzun şiirin son bölümü çocuklarımız tarafından bile ezberlenmektedir. Yoğun sevgimden dolayı benim bedenim bu bağlılıkla sana doğru uçmak istemektedir. Keşke sana uçmaya gücüm yetebilse. İşte bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgi bize öğretilmiştir. Bu dünyevi insanlar ne fark eder? Bu onların gözünde olan bir yok gibidir. Onların ahlaki standartları gittikçe aşağılanmaktadır. Sonuç olarak da barışın ve huzurun kaybına neden olmaktadır. Söylediğim gibi bizim sorumluluğumuz elimizden geldiği kadar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel hayatının değişik bölümlerini yaymalıyız. Life of Muhammed Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı ve Kur'an-ı Kerim'in tanıtımına giriş adlı kitap bütün Ahmediler tarafından okunmalıdır. Onun hayatının her bölümü, önemli olan her bölümü burada açıklanmıştır. Kişinin kendi isteğine göre, arzusuna göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili olarak diğer kitapları okumalı ve bütün dünyaya yazılarınızla, makalelerinizle ve broşürlerinizle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakterini onlara bildiriniz. Allah-u Teala mümkün olduğu kadar elimizden geldiği kadar görevimizi yerine getirmeyi nasip etsin ve bütün dünya insanlarına Allah-u Teala akıl vererek onların düşmanlık ve vahşeti göstermemelerini nasip etsin. Dünyanın aklı başında olan insanları bunu reddetmelidirler ve böylece barışı, dünyanın barışını tahrip etmemelerini nasip etsin. Cuma namazından sonra bir cenaze namazı kıldıracağım. Huzur Mevlana Nasrullah Han Nasır sahip bu misyonerdi. 23 Eylül'de kalp krizinden vefat etti. Kronik bir rahatsızlığı vardı. 72 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İngiltere'de yaşamaktaydı. Burada oturuyordu. Chaudhry Meher Adatellah sahip Gujarat'tan onun babasıydı. Babası 1918'de köyünden giderek biat etti ve hayatını 1960'da bahşederek camiye girdi ve makaleler yazardı, güzel makaleler yazardı. Halife göz ardı edilemez diyordu. Bu El Fazıl'da basıldı. Çok bilgin bir kişiydi. Mücelletül Camia adlı kitabın müdürü olarak tayin edildi. Cemaat magazinlerinde ve gazetelerde makaleler yazardı. Camiadan sonra, camia eğitimden sonra Pakistan'da farklı cemaatlerde mürebbi olarak çalıştı. İslah-ı İrşad'da merkezde görev yaptı. 1994'te Risale-i Ensarallah'a atandı. Kendine karşı birçok mahkemeler açıldı. Karachi'ye gitti bu mahkemeden dolayı. Bazen bunlar başarıyla sonuçlandı. Cesaretle bütün bu
iddialara karşı geldi. Bazen mahkemelerde çok kötü durum olurdu ve düşmanlar bazen çok faaliyetteydiler. Allah Teala daima ona yardım etti ve o bu mahkemelerden kurtuldu ve orada Darül Kaza'da kadı olarak görev yaptı. Bir kitap, Ashab-ı Sidk-ü Sefa adlı kitap yazdı. Burada 313 vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sahabelerinden bahsedildi. Bu tarihi bir kitaptır. Bunun yanında başka kitaplar da yazdı. Çok dua eden ve tevazu gösteren, Allah-u Teala'ya güvenen, yumuşak kalpli bir insandı ve çok bağlıydı cemaate ve musiydi. Allah-u Teala ona rahmet eylesin ve onu kendi cennetine alsın ve Allah-u Teala çocuklarını da salih amel yapmalarını nasip etsin. Cuma namazından sonra onun cenaze namazını kıldıracağım ve ben dışarıya çıkacağım ve Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.